Tov zorqv yietv mienh muoz yietc zungv oc, haih longx hnyouv haic mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Ih muonz yie mbuo biaa dauh yiem nzoih nyei oc, laengz zingh Tin-Hungh. Laaix bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix fin-saeng mbuo, gorngv waac zipv deix fin-saeng mbuo. Naaiv fih hnangv nyei oc, zorqv yietv bun taux buo dauh fin-saeng oc, zorqv yietv bun taux Yiem Fuqv fin-saeng, Guv Liemh fin-saeng, Zanc Fin fin-saeng oc, zorqv yietv oc. Fih hnangv nyei. Buatc Zanc Fin fin-saeng zueiz duqv go haic fai, buatc faix nyei, jangx nzauh haic fai laeh, zueiz fatv deix maah. Nor mienh muoz fih hnangv nyei oc, a'hneiv zipv buo dauh fin-saeng nzuonx daaih buangh doic oc. Yiem norm leiz-baaix oc, mbuo maaih biaa dauh fin-saeng bieqc daaih nzoih nyei oc. Liuz dangh mbuo hnamv jienv gorngv dangh mbuo maanc bun qangx naaiv deix i dauh fin-saeng jiex daaih norm leiz-baaix ninh mbuo mv duqv bieqc oc, mangc gaax maaih deix haaix nyungc jauv-louc naaiv jiu tong bun mbuo oc. Naaiv dangh mbuo maanc bun qangx oc. Nor fih hnangv nyei oc, mienh muoz a'hneiv aengx zipv mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hmz lungh muonz zanc oc, yiem Esie mv bung, mv baac yiem hnoi Meiv Guoqv bung se benx lungh ndorm zanc oc. Nziouv nyei ih hitv se 6 norm oc, i buonc mbuo aengx nzuonx daaih buangh Iu-Mienh dienx taaih, buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou oc, zuqc yietv zuqc nyeic hoqc jienv yietc kang jiex yietc kang. Yaac ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh taux naaiv Saa^mu^en cuotv seix oc. Liuz ih muonz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic se yiem naaiv 8 hlaax saeng-9 2024 oc. Mbuo aengx bieqc daaih buangh doic yiem naaiv. Nor bieqc daaih nyei mienh mv dungx la'kuqv oc, yietc zungv oc, chia sẻ liuz zatv fungx bun mbuo nyei doic, jiu-baang doic yietc zungv aengx duqv juangc jienv hoqc jienv Ging-Sou mingh oc, gorx-kaeqv. Tengx jienv chia sẻ, tengx jienv fungx bun dieh dauh oc. Laaix ziangh hoc siepv haic, mbuo hoqc Ging-Sou buatc mingh siepv nyei, ih zanc zungv daaih taux naaiv guoqv. Ih zanc zungv taux wuov 8 hlaax, naaiv hlaax ndaamv loh, mv maaih mbu'ziex. Laaix mv maaih mbu'ziex hlaax mbuo taux mbuo Yesu zuqc seix zipv aqv. Maaih zuqc hnamv longx deix oc, hnamv longx deix zuqc seix zipv ziangh hoc mbuo zuqc hnangv naaiv zoux daaih. Zoux gengh siepv haic, zoux gengh siepv haic. Maaih lui, maaih lui yietc ga'dinh zoux oc, gorx-kaeqv. Hnamv jienv nyei, hnamv jienv nyei. Yie haiz mv haih meih daux gaux, yie dangh mv haih mbui nyei aqv. Zuqc daux gaux mbui deix lorqc. Yie mv duqv daux gaux, mv baac mienh muoz yie naaiv dienx taaih nor daux gaux daaih lauh loh. Yie wuov ba'hnyangx yaac daux gaux gorngv ba'hnyangx yaac mv taux, nor ih hnyangx nor zuqc gaanv gaanv oc. Nor laengz zingh oc, laengz zingh oc, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv. Nor norm ziangh hoc oc, bun qangx buo dauh fin-saeng duqv jiu tong buangh deix mbuo liuz taan deix lengc jeiv mangc gaax oc. Jiex daaih yietc norm leiz-baaix fin-saeng mbuo duqv bieqc daaih maaih deix nyungc gong-bou fai maaih deix nyungc jauv cuotv fai oc. Yaac fuqv fin-saeng aac. Oc, nduov, jiex daaih norm leiz-baaix duqv mbuox mienh muoz gorngv duqv bieqc naaiv buangh mbuo hoqc Ging-Sou weic zuqc mingh domh mienh wuic nor oc. Liuz hmuangv doic wuic nor, mv baac mbuo mingh gau lorqc, mingh gau mv taux. Yie norm wuov douz zieqc norm koi dorngx ga'hlen. Liuz zunh hnoi haeqv zuqc maaih deix mienh dongh mingh wuic wuov, ninh mbuo nzauh heix daaih aqv, wuov ninh heuc Janx, heuc Janx wuov bun sou ninh mbuo koi wuic naaic, Janx gorngv mv haih bun. Gorngv nyungc mv baac mv haih bun, za'naaic mingh gorngv mv taux wuic, yietc zungv da'nqaang nzuonx nzengc. Naaiv se mbuox mienh muoz gorngv, America douz zieqc laanh mboux laanh lomc camv nyei, lengc jeiv nyei California da'nqaang yietc dorngx gengh gamh nziex nyei oc. Mv baac se wuov douz zieqc Tin-Hungh wuov bieqc wuic nyei mienh se ninh mbuo mv gamh nziex se mingh nyei, mv baac Janx maiv bun hnangv, mv bun sou hnangv. Gorngv 300 laanh mienh fai? 350 nor, maaih camv nyei mingh nyei. Yiem go nyei mingh, gengh kouv nyei, mv baac nzuonx. Se nyungc-nyungc cuotv daaih mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, weic zuqc Tin-Hungh gunv jienv nyungc-nyungc oc. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh gunv jienv nyungc, mv gunv duqv koi wuic mbuo yaac ceng Tin-Hungh, mv duqv koi wuic mbuo yaac ceng Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh oc. Bun mienh ngorc deix liuz dih hnyangx mingh nor, mbuo aengx mingh gauh camv aqv. Liemh saeng aqv, nor jiu tong deix oc. Se hnyouv yie mbuo yaac mbenc da'lauh gengh mingh nor, gengh yietc zungv jorm hnyouv nyei. Maaih deix lorqc, maaih deix naaiv se bungx laangc nyei mingh, maaih deix naaiv se dapv mapv nyei mingh lorqc. Mv baac se sienx gorngv nyungc-nyungc Tin-Hungh hiuv nyei, Tin-Hungh cuotv daaih mbuo hnangv naaiv se nziex mingh mv maaih douz haeqv, mv baac nziex maaih deix wuov da'siouc haih daaih, nziex maaih mienh haih butv baengc, mbuo yaac mv hiuv orqc. Se nyei nyungc laengz zingh Tin-Hungh nyei liuz hnamv jienv Tin-Hungh aengx bun qangx lauh deix ziangh hnamv jienv dingh hnyangx, yaac piatv mv baac hnamv jienv dingh hnyangx mingh. Liuz jangx taux mienh muoz-doic hlauv, jangx taux gorngv hnangv yiem Taiv deic fai ga'naaiv dorngx koi wuic nor, zeiz-zeiz naaiv se maiv douz, mv baac nza'heix maaih hungh jaa nyauv fai orqc, mv baac Taiv deic nor, hnamv hiuv duqv mv maaih. Haaix zanc mbenc haaix zanc duqv orqc. Hnangv naaiv, hnangv naaiv yaac baac mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh corc zoux Ziouv gunv jienv nyei nyungc nyei. Liuz hnangv nor haaix lorqc. Gorqv-fiqv haic weic zuqc wuov haiz gorngv guei liemh fin-saeng aengx fiev duqv yietc diuh nzung daaih, ih hnyangx wuic nyei nzung. Mv duqv koi wuic mv baac bungx cuotv deix nyei haac, hnamv daaih mv lauh mbuo duqv muangx orqc. Bungx duqv nyei, yiem YouTube nyei lorqc wuov, Yosepv dapv jienv. YouTube heuc hnyouv aqv, diuh nzung heuc hnyouv. Heuc, aa dangh yie lorz bun yie zungv la'kuqv mbuox nyei, mv baac hoqc dauh nyei mbuox naaiv se heuc wuov Jorm Hnyouv Daaih Maa naaiv lorqc. Liuz aqv, lorz duqv buatc nor dangh nqa'haav mbuo bungx maah laaix. Lorz daaih mbenc jienv oc, lorz daaih mbenc jienv liuz dangh nqa'haav gorngv fin-saeng, tov fin-saeng zorqv daaih nor dapv mbuo nduov wuov biaa dauh guanh wuov, nor nyormx wuov, dapv mbuo biaa dauh nyormx oc. Heuc nyormx nor mv zeiz hnangv. Yie heuc nyormx, heuc nyormx miev naaic gaax za'gengh fin-saeng heuc nyormx zuqc nyei fai? Ih zanc fin-saeng haih gorngv janx-zei waac ni. Orv, dapv jienv nyormx, ok. Tov zuiz yie, yie ganh hngongx. Ok, zanc fin-saeng aac, aengx, zanc fin-saeng aengx jiu tong deix oc, caux mbuo mienh muoz oc. Se laengz zingh Ziouv dorh jienv mbuo ih muonz maaih lengc jeiv nyei qangx, aengx duqv daaux nqaang nzuonx daaih buangh mbuo Iu-Mienh dienx taaih, juangc jienv hoqc Ging-Sou yaac a'hneiv zipv mbuo mienh muoz ziex bung ziex louc duqv juangc jienv bieqc naaiv Iu-Mienh dienx taaih daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou, haiz longx hnyouv. Liuz baac jangx duqv haiz i dauh fin-saeng die gorngv taux wuov mingh hmuangv doic wuic mingh gau mv taux. Ndangv naaic se nyei baaux nzung guanh mingh gau yaac mv taux. Ndangv naaic se nyei baaux nzung guanh mbenc daaih lauh deix nyei. Dienx taaih hei zipv oc, fin-saeng, dienx taaih hei zipv, dienx taaih hei zipv. Mbuo cuotv dienx taaih naaiv duqv mangc ga'jangv deix. Dangh mangc gaax fin-saeng lorz qangx bungx maah. Naaiv laengz zingh oc, laengz zingh oc, buo dauh fin-saeng oc, i dauh yiem Meiv Guoqv, yietc dauh yiem Janx-Zei Deic-Bung. Fih hnangv nyei mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic. Laengz zingh naaiv deix buo dauh fin-saeng oc, mbenc jienv Ging-Sou norm-norm leiz-baaix hmz, mbenc jienv Ging-Sou daaih njaaux mbuo, bun mbuo duqv hoqc hiuv Ging-Sou zueih yietv zueih nyeic oc, yiem gorn hoqc jienv daaih. Yiem ih hnyangx mbuo se yiem hnyangx-daauh oc, yiem zih hlaax, ih zanc mbuo bieqc taux betv hlaax nor, bun cing gorngv mbuo gengh hoqc jienv daaih camv nyei nor, mbuo se gorngv mbuo gengh longc hnyouv hoqc hiuv liuz, zanc-zanc bieqc daaih muangx borqv jienv nor, gengh hoqc hiuv duqv Ging-Sou nyei waac oc, camv nyei hiuv duqv, jangx duqv Ging-Sou nyei jauv-louc camv nyei, yaac duqv ziex nyungc nyei eix leiz oc, ziex nyungc Ging-Sou nyei waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Hnangv fih hnangv nyei, ih muonz yaac maaih yietc dauh nyei maengc gorngv taux Saa^mu^en oc. Saa^mu^en yaac benx yietc dauh dongh wuov Tin-Hungh nyei douc waac mienh, dongh Tin-Hungh ganh longc ninh zoux Tin-Hungh nyei gong camv nyei, jangv nyei, hiaangx nyei. Liuz yiem naaiv Saa^mu^en nyei maengc mbuo yaac buatc ndaangc oc, maaih ziex nyungc nyei jauv-louc dongh oix njaaux taux mbuo, bun mbuo duqv hoqc hiuv. Laengz zingh oc mienh muoz, laengz zingh a'hneiv zipv mbuo, mv gunv yiem naaiv Taiv deic fai Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, Canada, Fangsetv fai yiem ih muonz dongh mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv oc, yiem ih hitv naaiv norm ziangh hoc fai nqa'haav mbuo aengx koi bieqc daaih mangc nyei se laengz zingh oc mbuo dauh dauh oc. Laengz zingh tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv oc. Hnangv naaiv nor ndaangc mbuo oix mingh borqv jienv oc, juangc jienv hoqc Ging-Sou nyei waac yiem ih muonz oc, maaih i norm hoc-dauh oc, dongh oix tov Guv Liemh Fin-Saeng oc, Guv Liemh Fin-Saeng tengx jangx taux yaac daux gaux weic mbuo nyei mienh muoz oc. Da'yietv dauh se naaiv Muangx Zou oc, Muangx Zou yiem Mungv Ngauv. Gorqv-kaeqv yiem Mungv Ngauv nor fai? Oc, dorh benx hnyouv nor lorqc. Dorh ninh benx wuov nziaamv oc, nziaamv faaux mingh tengx nqorngv-famv nangc hingh wuov. Nziaamv, nziaamv gitv, mv baac nziaamv gitv fai? Nziaamv gitv ninh za'naaic hnangv nor, domh zeih zaux mau yietc bung, buoz mau yietc bung, mv baac se mingh lorz ndie-sai, ndie-sai wuov, ndie-sai tengx zorc fai bun baqv ndie bun nziaamv sung nyei mingh liuz nor zenx naaic, benx mv benx ndongc haaix camv, mv benx haaix camv baac se qiemx zuqc, hnangv gorngv qiemx zuqc oix zuqc, hnangv gorngv oix zuqc yangh jauv oix zuqc sung buoz buoz-zaux haaix zoux. Ok nor, nor da'yietv dauh o, muangx zou oc, benx stroke, benx nziaamv zaeqv, yie mbuo nqorngv-famv oc. Hnangv naaiv nor da'nyeic dauh o, daux gaux weic Zanc-Fin fin-saeng nyaam oc, dongh wuov jiex daaih wuov norm, jiex daaih dongh mbuo duqv daux gaux weic gorngv paaix buoz oc. Hnangv naaiv nor buoz paaix longx liuz aqv, hnangv naaiv nor ih zanc aengx haiz cing-mborqc mun oc. Cing-mborqc mun se haiz gorngv cing-mborqc nyei youh nqaai oc. Hnangv naaiv nor se tov daux gaux weic oc, mangc gaax jiex mor zuqc baqv deix youh, dinh deix youh mingh oc. Hnangv naaiv nor liuz fai mv zeiz nor i nyungc oc, da'yietv nyungc se wuov, zuqc mingh bun janx-mor bun ndie-sai oc, dinh youh. Liuz da'nyeic se Zanc-Fin fin-saeng oix zuqc jiex mingh jiex daaih zuqc nyiex jienv nyaam mingh jiex mingh jiex daaih fai i nyungc. Fin-saeng ginv haaix nyungc, Zanc-Fin fin-saeng? Daaih lorz dinh youh bun hengx loh, nyiex mv duqv, nyiex mv duqv lauh lorqc. Hnangv naaiv nor se oix zuqc oc, daux gaux tov Tin-Hungh tengx jienv zorc. Hnangv naaiv nor jiex norm ziangh hoc oc, bun ga'liemh fin-saeng oc daux gaux weic naaiv deix i dauh oc, laengz caux jienv daux gaux weic mbuo ih muonz oc, ih muonz nyei hoqc nyei jauv. Hnamv daaih da'yietv yaac maaih ziex dauh dongh ninh mbuo mv duqv fungx waac daaih fai, fai ninh mbuo yaac qiemx zuqc nyei, mbuo yaac jangx taux ninh mbuo oc. Mbuo daux gaux oc. O Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic meih bun yie mbuo haih duqv qangx buangh yiem naaiv. Aav dangh yaac oix juangc jienv hoqc Ging-Sou mv baac ih zanc yie mbuo jiez gorn yie mbuo tov Ziouv tengx deix i dauh mienh muoz-doic. Naaiv nduov muangx zou ninh benx stroke daaih, yaac laengz zingh Ziouv ganh bun ninh mingh buangh duqv ndie-sai siepv liuz, mv zuqc hniev ndongc haaix. Liuz ndie-sai tengx duqv ninh hingh, ninh zaux buoz mau deix mv baac nduov mv gaengh jiex ndaangc. Ziouv, meih ganh dongh wuov zoux Ziouv gunv deix ziangh hoc wuov dauh, meih ganh tengx ninh haih mingh duqv hingh, bun ndie-sai haih tengx duqv ninh hingh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, mv baac tov Ziouv oc, aengx tengx jienv ninh, bun ninh nyei nziaamv-jauv aengx longx hnangv loz wuov nor, bun ninh nyei nziaamv aengx jiex mingh jiex daaih hnangv loz wuov nor, bun ninh nyei buoz, bun ninh nyei zaux aengx longx henv hnangv loz wuov nor, haih mbenc jienv zoux gong mingh. Nduov nyungc-nyungc dongh ninh zoux nyei gong. Ziouv aac, tov Ziouv tengx oc. Meih ganh nduqc dauh hnangv. Meih ganh zeix daaih, yie mbuo peix fuc haic meih zeix nyei, yiem yie mbuo sin nyei jaan, yie mbuo nyei nziaamv-jauv nyungc-nyungc. Nziaamv-jauv za'gengh faix gau. Yie mbuo mangc maaih deix zungv mangc mv buatc, mv baac Ziouv aac, meih zoux daaih bun maaih jauv mingh, maaih nziaamv mingh, yie mbuo za'gengh peix fuc haic yie hnamv taux naaiv nor, za'gengh hnamv tong. Hnangv naaiv yie mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv meih za'gengh hnangv Ging-Sou ganh mbuox yie mbuo nor, meih za'gengh peix fuc haic nyei Ziouv, nernh jiex nyei Tin-Hungh, maaih domh qaqv nyei Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Ziouv tengx oc. Jiex mingh aengx tov Ziouv tengx jienv naaiv Caan-Fin Nyaam. Ninh nyei cing-mborqc yaac wuov, aengx mun nyei cing-mborqc, ninh nyei wuov mbungv nyei ga'naaiv mbiaangc wuov deix ninh nqaai liuz, yie mbuo nor hnangv gorngv hungh hec naaiv daaih hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, mbungv nyei youh nqaai. Ziouv aac, ninh nyei cing-mborqc hnangv nor mun daaih ninh aqc duqv jiex mingh jiex daaih zoux gong mbienc nyungc-nyungc nyei jauv. Ziouv aac, fih hnangv nyei, yie mbuo dauh dauh mienh nyei mbungv daauh naaiv norm dorngx Ziouv ganh zeix daaih za'gengh peix fuc haic. Meih zoux nyei jauv yie mbuo mv hnamv naaic se benx pou-tong, mv baac yie mbuo jaa hnamv jaa zaah, yie mbuo jaa peix fuc meih zoux nyei sic. Ziouv aac, tov Ziouv oc tengx ninh, bun ninh cing-mborqc aengx haih duqv mbiaangc dongh jiex wuov deix. Tov Ziouv aengx bun longx daaih, sopv nyei dorngx bun ninh aengx mbiaangc daaih. Ninh nyei mbungv, dongh cing-mborqc nyei mbungv naaic, haaix ndau youh mv gaux, ninh cing-mborqc nyei hmei mv gaux, tov Ziouv bun aengx longx nzengc hnangv loz nor, bun ninh jiex mingh jiex daaih caux jienv fu-sux jiu-baang fai zoux gong zoux ndeic nyei gong. Tov Ziouv oc, daaih ninh haih duqv longx nzengc mingh. mbietc nyei zoux deix gong dorh ziqc Ziouv nyei en. Ziouv aac, maaih camv nyei yie mbuo mv hiuv. Maaih deix ninh mbuo mv duqv fiev jiex bieqc daaih mbuox, mv duqv gorngv bieqc jiex daaih mbuox, mv baac Ziouv aac, meih hiuv duqv dauh dauh mienh. Ging-Sou gorngv, meih nyei mienh dongh haaix dauh meih zungv hiuv nzengc. Yie mbuo peix fuqv gau, naaiv maaih ziex baeqv ziex cin norm jiex jauv an jienv wuov ndau, dongh haaix norm, dongh haaix dauh, meih zungv hiuv nzengc. Yie mbuo naaiv mangc mv hiuv aqv, yie mbuo naaiv nzauh aqv, mv baac meih hiuv duqv gorngv dongh haaix dauh meih nyei mienh, dongh haaix norm benx meih nyei, meih hiuv duqv nyei. Ziouv aac, tov meih oc, tengx dauh dauh dongh qiemx zuqc nyei. Maiv gunv buonv-sin butv nyei baengc fai mbungv fai jaan fai mba'nziu, yietc zeiv fai haaix ndau, nziaamv gaam fai, Ziouv maiv buatc nyei, tov Ziouv tengx. Maiv gunv maaih you nzauh fai maaih sic yiem hmuangv doic fai jiu-baang fai gong nyei jauv fai, Ziouv hiuv duqv nyei. Ziouv aac, tov Ziouv tengx oc. Yie mbuo laengz zingh meih nyei en aqv. Ziouv aac, naaiv dorh ziqc Ziouv oc, daux gaux dengv. Yaac tov Ziouv ganh tengx jienv ndau wuov yaac fuqv fin-saeng ih ndorm njaaux yie mbuo gorngv taux wuov Saa^mu^en nyei jauv. Saa^mu^en cuotv seix za'gengh peix fuqv haic. Ninh benx yietc dauh, ninh maa benx yietc dauh hnamv Ziouv nyei. Ninh maa mv maaih gu'nguaaz daaih tov Ziouv, Ziouv yaac dau ninh nyei daux gaux waac. Ninh nqa'haav duqv daaih yungz hlo, ninh aengx maeqv ninh nyei mba'nziu fungx bun Ziouv. Ziouv aac, naaiv tengx yie mbuo jangx taux gorngv maaih buonc yie mbuo yietc zungv juangc jienv hoqc taux hnangv haaix nor oc. Tov Ziouv dorh yaac fuqv fin-saeng, yaac dorh yie mbuo dauh dangh muangx nyei mienh yaac haih duqv bieqc hnyouv, duqv daaih longc yie mbuo nyei maengc dorh ziqc Ziouv oc. Mbuo hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh oc, laengz zingh gu'nyuoz fin-saeng oc, duqv daux gaux weic mbuo naaiv deix mienh muoz. Hnangv naaiv nor mienh muoz mbenc ziangx fai nor mbenc ziangx nor mbuo juix naaiv norm ziangh hoc bun yaac fuqv fin-saeng oc, dorh mbuo juangc jienv mangc ih muonz nyei Ging-Sou oc. Bieqc zorqv faaux fai? Zorqv faaux fai? Zorqv present fai? Mv zeiz, yie zorqv naaiv, zorqv faaux. Nduov, laengz zingh Tin-Hungh, mbuo aengx duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou orqc. Liuz aeqv, ih hnoi mbuo oix hoqc taux Saa^mu^en cuotv seix nyei jauv-louc. Orqc, Saa^mu^en se benx nqa'haav laai wuov dauh domh jien bun taux nduov I^saa^laa^en Mienh orqc. Liuz aeqv, jiex liuz Saa^mu^en naaiv mbuo buatc taux gorngv nduov I^saa^laa^en Mienh longc hungh diex naaiv ganh norm deic-bung nor, nduov cingx daaih ih hnoi mbuo oix mangc taux nduov Saa^mu^en nyei jauv-louc gorngv ninh hnangv haaix nor cuotv seix. Yie oix dorh mienh muoz doqc gauh camv oc. Se nduov doqc jienv mingh orqc. Naaiv nduov mbuo mangc gaax nyei jauv-louc hnangv haaix nor. Se gorngv yie gorngv nor ninh mv nangc tongx daapc, gorngv mbuo doqc Ging-Sou doqc jienv mingh nor, meih gauh tongx daapc deix. Liuz aeqv, nduov bun mienh muoz, yie hnamv daaih mienh muoz duqv doqc jiex nyei, mv baac ih hnoi mbuo yiem naaiv hoqc naaiv aengx faam deix mbuo nyei jangx hnyouv jangx orqc, jangx taux Saa^mu^en nyei jauv-louc. Ok, Saa^mu^en nyei jauv-louc se nduov yiem naaiv da'yietv Saa^mu^en Sou oc. Da'yietv Saa^mu^en Sou da'yietv zaang orqc. Mbuo daaih mangc gaax Saa^mu^en jauv-louc ninh hnangv haaix nor cuotv seix orqc. Yiem naaiv gorngv taux deix ninh nyei nduov ong-taaix-ngaeqv mbuo la'haaix daaih orqc. Gorngv yiem E^faa^im Mbong-Aiv Dorngx nyei Laa^maa^taa^im Mungv maaih dauh E^faa^im Mienh mbuox heuc En^kaa^naa. Ninh zoux Ye^lo^ham nyei dorn, E^li^hu nyei fun, To^hu nyei faqv. To^hu zoux Supc nyei dorn. Saau jienv mingh taux ninh nyei ong-taaix-ngaeqv orqc. En^kaa^naa maaih i dauh auv, maaih dauh heuc Haa^naa, maaih dauh heuc Mbe^ni^naa. Mbe^ni^naa maaih fu'jueiv, mv baac Haa^naa maiv maaih. Hnangv naaiv mbuo buatc taux nduov wuov Ging-Sou gorngv taux naaiv dauh En^kaa^naa orqc, ninh maaih i dauh auv, maaih dauh heuc nduov wuov Mbe^ni^naa, maaih dauh heuc Haa^naa oc. Naaiv mbuo mangc Ging-Sou gorngv taux maaih i dauh auv naaiv se oix bangc naaiv gorngv deix bun mienh muoz oc. Mv zeiz gorngv wuov yietv Ging-Sou gorngv taux mienh maaih i dauh auv, biei dauh auv, mbuo ziouc bun cing gorngv mbuo maaih i dauh auv, biei dauh auv, Ging-Sou bun mbuo longc mv zeiz, Tin-Hungh bun mbuo nqoi nzuih bun mbuo longc mv zeiz oc. Naaiv se baamh mienh ganh nyei hnyouv. Baamh mienh ganh nyei hnyouv zoux cuotv daaih aqv. Ging-Sou fiev taux ninh mbuo jauv-louc hnangv. Se mv zeiz gorngv Tin-Hungh oix bun mbuo longc i dauh auv, buo dauh auv la'haaix. Se gorngv taux yietc dauh baamh mienh, dongh wuov benx zuiz-mienh, dongh maaih hnyouv, dongh wuov camv daaih aqv, dongh wuov longc camv dauh auv oc. Liuz aeqv, se mv zeiz gorngv naaic horpc nyei jauv oc. Mbuo mangc jienv mingh nor, mbuo buatc taux maaih i dauh auv nyei jauv-louc se hnangv haaix nor la'nyauv oc. Mangc jienv mingh oc. Hnangv naaic nor, En^kaa^naa maaih i dauh auv oc, maaih dauh heuc Mbe^ni^naa, maaih dauh heuc dongh wuov Haanaa. Mbe^ni^naa maaih fu'jueiv, nduqc hnoi Haanaa mv maaih fu'jueiv oc, mv haih maaih fu'jueiv. Jiex mingh da'faam yiemc gorngv, En^kaa^naa hnyangx-hnyangx yiem ninh nyei buonv-zingh mingh Si^lo baaix yaac fongc horc ziec bun Nernh Jiex nyei Ziouv. Yiem wuov maaih E^li nyei i dauh dorn, Hopv^ni caux Fi^ne^hatc, zoux Ziouv nyei sai mienh. En^kaa^naa fongc horc ziec wuov hnoi, ninh zorqv ziec nyei orv daaih bun yietc gouv ninh nyei auv, Mbe^ni^naa, caux Mbe^ni^naa yungz nyei dorn sieqv fih hnangv nyei. Mv baac ninh bun i gouv Haanaa, weic zuqc ninh hnamv haic Haanaa. Ziouv yaac bun Haanaa maiv haih maaih fu'jueiv. Naaiv mbuo buatc taux En^kaa^naa se benx dauh dongh wuov hnyangx-hnyangx mingh fongc horc ziec bun, ga'naaiv bun Tin-Hungh hnangv ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh nor. Mv baac ninh mbuo fongc horc ziec ziangh hoc se dongh wuov orv wuov oc, saeng-kuv nyei orv, saeng-kuv nyei hmei, saeng-kuv nyei dongh wuov fongc horc buov ziec bun Tin-Hungh mv baac dongh wuov ninh nyei orv naaic, mbuo aengx maaih leiz daaih nyanc, dorh daaih nyanc nyei. Nor dongh wuov mbuo buatc taux gorngv ninh dorh deix orv naaic daaih bun i dauh auv, bun Haanaa dongh maiv fu'jueiv, maiv haih maaih fu'jueiv dauh bun gauh camv, bun maaih fu'jueiv dauh gauh zoqc. Naaiv hnamv daaih weic zuqc ninh hnamv wuov dauh Haanaa wuov dauh gauh camv. Naaiv se hnamv yaac mv fih baengh. Jiex daaih da'luoqc yiemc, Mbe^ni^naa qaqv coqv Haanaa bun ninh qiex jiez haic, weic zuqc Ziouv bun Haanaa maiv haih maaih saeng-yungz. Hnyangx jiex hnyangx maaih naaiv deix sic cuotv. Haaix zanc Haanaa mingh zaangc Ziouv nyei biauv, caux ninh zoux i huo jiex, gaengh haiz jiex joux waac, i huo jiex, wuov dauh Mbe^ni^naa ziouc gorngv coqv Haanaa. Haanaa ziouc nyiemv yaac maiv nyanc hnaangx. Haanaa nyei nqox, En^kaa^naa, naaic ninh, Haanaa aac, meih weic haaix diuc nyiemv maiv nyanc hnaangx? Meih nyei hnyouv weic haaix diuc nzauh? Maaih yie maiv zeiz gauh longx 10 gouv dorn fai, 10 dauh dorn fai? Ninh se benx yietc dauh hnamv haic nduov wuov Haanaa orqc. Ninh buatc Haanaa zuqc cuoqv, zuqc nduov wuov ninh wuov dauh auv, mv hiuv duqv auv-dorn fai auv-hlo, Ging-Sou mv gorngv taux, dongh maaih fu'jueiv dauh, mangc piex naaiv maiv haih maaih fu'jueiv dauh, liuz aeqv, benx hnyangx-hnyangx hnangv nor nzaeng jaax, nduov wuov hnyangx-hnyangx, nduov wuov zanc-zanc maaih mv deix la'nyauv nyei sic cuotv, bun ninh mbuo hmuangv doic mv maaih baengh orn. Naaiv se i dauh auv nyei la'nyauv nyei sic se dongh naaiv aqv. Nduov wuov benx yietc nyungc nduov wuov ninh oix zuqc ndaam-dorng. Liuz aeqv, zoux mienh nyei auv-dorn nyei mienh yaac fih hnangv nyei, oix zuqc kouv, oix zuqc buangh mv deix kouv. Mv baac se nduov wuov mbuo buatc taux Haanaa wuov dauh, da'juov yiemc gorngv, ninh mbuo yiem Si^lo nyanc liuz hopv liuz, Haanaa ziouc jiez sin daaih mingh yiem Ziouv nyei nza'hmien. Wuov zanc E^li sai mienh zueiz jienv zaangc Ziouv nyei ndopv-liuh nyei gaengh zouc ga'hlen nyei eiv. Hannaa nzauh duqv kouv, hnyouv mun haic, nyiemv jienv daux gaux lorz Ziouv. Yietc diuh aeqv, ndau wuov Hannaa se ninh benx yietc dauh ndau wuov sienx kaux Ziouv nyei mienh. Ninh ndau wuov buangh kouv liuz aeqv, ninh jangx taux Ziouv Tin-Hungh, ninh mingh lorz Ziouv. Ndau wuov ninh benx yietc dauh se weic maaih buonv-suonc hnyouv nyei mienh. Se ndau wuov mv zeiz gorngv wuov dauh mangc muic mv jiex, hemx ninh, cuoqv ninh, nqemh ninh, aengx mborqv jaax, mbaix mbaix meih hnangv nor se ninh mv zoux naaic. Ninh da'nqaang daaih ndau wuov mingh lorz Ziouv Tin-Hungh. Naaiv se benx yietc diuh longx nyei. Ndau wuov yie buatc jiex maaih mienh maaih i dauh auv mborqv jaax henv gau, nzaeng jaax mborqv jaax, liuz se buatc maiv baengh orn, se weic zuqc ninh mbuo mv hiuv Tin-Hungh. Mv baac Hannaa se weic ninh hiuv Tin-Hungh, ninh maaih ndau wuov jangx taux Tin-Hungh, ninh hnamv daaih ninh mingh buangh Tin-Hungh ziangh hoc, ninh yaac daux gaux ziangh hoc ninh yaac nyiemc zuiz bun Ziouv, gorngv weic ninh ndau wuov hnamv dorngc mingh hnangv nor ninh zuqc diev nyei kouv. Ninh se tov Ziouv Tin-Hungh guangc ninh zuiz liuz, mv baac ninh aengx fih hnangv nyei tov Ziouv Tin-Hungh tengx ninh, duqv jaiv you-nzauh. Mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv mingh oc, yiem da'jienv yiemc oc. 11 yiemc gorngv, ninh ziouc laengz jiex ngaengc waac gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv aah! Se gorngv meih mangc yie, meih nyei m'sieqv bou nyei naanc zingh, yaac jangx yie maiv la'kuqv meih nyei m'sieqv bou nor, meih yaac ceix dauh dorn bun yie, meih nyei m'sieqv bou. Yie oix fungx ninh bun meih weic yietc seix. Yie yietc liuz yaac maiv teix ninh nyei m'nqorngv. Ninh daux gaux waac se ninh tov Tin-Hungh bun yietc dauh dorn ninh, bun dauh dorn ninh. Se gorngv ninh duqv wuov dauh dorn, yiem naaiv ninh laengz gorngv nduov, yie oix fungx bun meih, fungx bun Ziouv Tin-Hungh weic yietc seix, fungx wuov dauh dorn bun Ziouv Tin-Hungh yietc seix. Yie yietc liuz yaac maiv teix ninh nyei m'nqorngv. Naaiv se benx ninh laengz waac oc. Jiex mingh oc, nduov, yiem 12 yiemc oc. Hannaa yiem Ziouv nyei nza'hmien daux gaux jienv nyei ziangh hoc, E^li mangc Hannaa nyei nzuih. Hannaa kungx yiem hnyouv daux gaux, nzuih mueiz nyapv nyapv nyei hnangv, muangx maiv haiz ninh nyei qiex. E^li ziouc laaic Hannaa diuv nquin mi'aqv. E^li gorngv mbuox ninh, Meih oix nquin taux haaix zanc? Guangc nqoi meih nyei a'ngunc diuv maah! Hannaa dau, Hannaa ziouc dau, Domh Gox aac, yie maiv zeiz hnangv naaic. Yie se hnyouv nzauh haic nyei m'sieqv dorn. Yie maiv hopv a'ngunc diuv, yaac maiv hopv haaix nyungc diuh kuv. Yie zorqv yiem hnyouv nyei nyungc-nyungc sic gorngv mbuox Ziouv. Tov meih maiv dungx laaic yie, meih nyei m'sieqv bou benx maiv ziangh horngh nyei m'sieqv dorn. Dongh yie daux gaux gorngv wuov deix waac se laaix yie hnyouv mun hnyouv nzauh jienv gorngv. Hnangv naaic ninh se duqv porv mengh bun nduov domh sai mienh E^li, dongh mangc jienv ninh daux gaux wuov, gorngv ninh se mv zeiz diuv nquin, yaac mv dungx bieqc hnyouv dorngc ninh. Ninh daaih daux gaux se ninh mv zeiz hopv diuv oc, ninh mv hopv haaix nyungc a'ngunc diuv. Ninh benx yietc dauh dongh wuov mv zeiz dongh hnangv mv ziangh horngh nyei m'sieqv dorn. Ninh sienx Ziouv nyei. Mv baac ninh gorngv, Yie zorqv yiem hnyouv nyei nyungc-nyungc sic gorngv mbuox Ziouv. Naaiv se benx longx nyei, mienh muoz-doic aac. Tov orn hnyouv mbuo yietc zungv oc. Se gorngv mbuo maaih haaix nyungc mbuo kuonx hnyouv kuonx kouv, nduov, mbuo da'nqaang daaih kungx nzauh hnangv fai mingh zoux hoic ganh nyei maengc fai ni, fai nduov jaauv siou fai ni, fai nzaeng taux hingh, mborqv taux hingh fai ni, se Hannaa mv zoux nyungc jauv. Ninh se zorqv ninh yiem hnyouv nyei sic daaih mbuox Ziouv Tin-Hungh gauh longx jiex. Ninh yaac sienx kaux gorngv Tin-Hungh haih tengx ninh. heuc E^li mv dungx laaic ninh. Dongh yie daux gaux gorngv wuov deix waac se laaix yie hnyouv mun hnyouv nzauh jienv gorngv, gorngv yiem hnyouv gorngv mbuox Tin-Hungh. Tin-Hungh haih haiz nyei, mv gunv ninh mv gorngv cuotv, ninh sienx gorngv Tin-Hungh haiz nyei. Ninh yiem hnyouv gorngv, nyanc jienv nzuih baeng gorngv, buatc Tin-Hungh haih haiz. Jiex daaih 17 yiemc, E^li gorngv, Wuov nyungc gunv baengh orn nyei nzuonx aqv. Tov I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh ziux meih daux gaux tov nyei waac ceix bun meih. Hannaa ziouc dau, Tov meih korv-lienh yie, meih nyei m'sieqv bou. Ninh ziouc mingh mi'aqv, yaac nyanc hnaangx. Yiem naaic daaih ninh nyei hmien maiv nzauh aqv. Hnangv naaic, ninh duqv Tin-Hungh nyei sai mienh, ninh duqv yietc dauh domh sai mienh, E^li, gorngv mbuox ninh gorngv, dongh ninh tov nyei naaic gunv baengh orn nyei bungx hnyouv nyei nzuonx aqv. Ndau wuov I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh oix dau ninh nyei daux gaux waac, duqv haiz ninh daux gaux waac mi'aqv. Hnangv naaic mbuo buatc taux Hannaa ziouc sienx, weic ninh sienx, Ging-Sou gorngv, nduov ninh ziouc mingh aqv, yaac maiv nyanc hnaangx, yaac jiez gorn nyanc hnaangx aqv oc. Jiex daaih wuov ninh mv nyanc hnaangx, ih zanc naaiv ninh jiez gorn nyanc hnaangx aqv. Yiem naaic daaih ninh yaac hmien maiv nzauh aqv, bungx hnyouv Tin-Hungh. Ninh duqv haiz liuz Tin-Hungh nyei bou mbuox ninh, ninh ziouc bungx hnyouv Tin-Hungh. Ninh duqv haiz joux waac liuz ninh maaih lamh hnamv daaih, hiuv duqv gorngv Tin-Hungh haiz ninh aqv, ninh yaac jiez gorn nyanc hnaangx aqv. Jiex daaih wuov ninh mv nyanc hnaangx, liuz ninh ziouc zei jienv maiv nyanc hnaangx tov Tin-Hungh. Naaic ninh hmien yaac njang aqv, zuqc ninh maaih lamh hnamv aqv, sienx gorngv Tin-Hungh haiz ninh daux gaux waac mi'aqv. Naaiv se benx sienx fim nyei ndau wuov eix leiz, dongh ndau wuov mbuo duqv dorh mbuo nyei you-nzauh daaih mbuox Tin-Hungh liuz aeqv, mbuo sienx gorngv Tin-Hungh haiz mbuo mi'aqv. Liuz mbuo ziouc mv aengx dorh daaih nzauh aqv. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv maaih norm hnoi Tin-Hungh zungv oix zoux dongh wuov mbuo qiemx zuqc nyei wuov. Liuz aeqv, ziouc bungx hnyouv Tin-Hungh. Naaiv jangx taux ndau wuov Fi^lipv^poi da'4 zaang, da'4 yiemc mingh lorz da'7 yiemc mbuox mbuo gorngv heuc mbuo zorqv mbuo you-nzauh jiu bun Tin-Hungh. Tin-Hungh oix tengx mbuo liuc leiz, Tin-Hungh oix bun baengh orn dongh jiex ndaangc mbuo hnamv duqv zaaic nyei baengh orn daaih orn jienv mbuo nyei hnyouv. Naaiv se dongh naaiv aqv, ndau wuov Hannaa ninh duqv hnangv nor daaih jiu ninh nyei you-nzauh bun Tin-Hungh liuz aeqv, Tin-Hungh haiz mingh aeqv, ninh ziouc bungx hnyouv, ninh aengx mv dorh daaih nzauh aqv. Tov orn hnyouv mienh muoz oc, mbuo hnangv Hannaa nor, zorqv mbuo you-nzauh nyei jauv jiu bun Tin-Hungh liuz aeqv, yaac sienx gorngv Tin-Hungh haiz mbuo, liuz sienx gorngv Tin-Hungh haih tengx mbuo liuc leiz, liuz aeqv, mv dungx dorh daaih aengx nzauh jienv mingh, bueix mv njormh, ndau wuov dorh daaih ndau wuov bun Tin-Hungh yaac mv baac mv kangv bun, aengx dorh daaih ndaam jienv mbuo ganh nzauh nyungc, mv dungx hnangv naaic. Mbuo zuqc hnangv Hannaa nor, zorqv jiu bun Tin-Hungh liuz bungx hnyouv Tin-Hungh nyungc. Jiex daaih 20 yiemc oc, tov jangx jiex oc, jangx jiex deix mingh. 20 yiemc, nqa'haav taux ziangh hoc Hannaa ziouc maaih jienv sin, yungz duqv dauh dorn, tengx ninh cuotv mbuox heuc Saa^mu^en, weic zuqc ninh gorngv, Yie tov Ziouv bun daaih. Saa^mu^en se gorngv Ziouv bun daaih, se tov Ziouv Tin-Hungh bun daaih. Hnangv naaic, Saa^mu^en se duqv cuotv seix daaih oc, duqv ndau wuov benx yietc dauh gu'nguaaz dorn, za'gengh zueiz haic, ei jienv ndau wuov Hannaa ninh nyei you-nzauh dongh ninh gorngv mbuox Tin-Hungh, jouh mbuox Tin-Hungh wuov, Tin-Hungh gengh ceix fuqv bun ninh duqv dauh dorn heuc Saa^mu^en. Jiex daaih mbuo buatc taux yiem 26 yiemc mingh lorz 28 yiemc. Hannaa gorngv mbuox E^li, Domh Gorx aac, zinh ndaangc yiem meih nyei nza'hmien souv jienv daux gaux tov Ziouv wuov dauh m'sieqv dorn se dongh yie aqv. Ninh duqv m'dauh gu'nguaaz liuz, Ninh ziouc ei jienv ninh laengz waac mbuox Tin-Hungh gorngv ninh, se gorngv Tin-Hungh bun ninh duqv dauh dorn nor, ninh oix fongc horc bun Ziouv yietc seix nor wuov, bun dauh gu'nguaaz fu-sux Ziouv yietc seix oc. Liuz ninh laengz mv teix mba'biei, teix wuov dauh nyei m'nqorngv nor wuov. Se dongh naaiv aqv oc. Nqa'haav ninh dorh jienv ndau wuov Saa^mu^en taux Saa^mu^en guangc nyorx mi'aqv. Liuz aeqv, ninh mbuo aengx mingh ndau wuov Sai^lo Mungv fongc horc ziec bun Tin-Hungh. Ziangh hoc ninh ziouc ndau wuov dorh jienv Saa^mu^en mingh fongc horc Saa^mu^en bun Ziouv Tin-Hungh, dorh mingh buangh E^li domh sai mienh. Liuz ninh duqv mbuox E^li domh sai mienh gorngv ndau wuov, Domh gorx aac, zinh ndaangc yie yiem meih nyei nza'hmien souv jienv daux gaux tov Ziouv wuov dauh m'sieqv dorn se dongh yie aqv. Daaih camv hnyangx jiex daaih weic zuqc wuov ninh zungv dorh naaiv ndau wuov Saa^mu^en hlo aqv. Daux gaux liuz Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh maaih dauh gu'nguaaz. Ninh dorh jienv dauh gu'nguaaz taux hlo deix aqv. Liuz ninh dorh dauh gu'nguaaz mingh fongc horc bun Ziouv Tin-Hungh. Se nziex E^li zungv jangx ninh mv duqv aqv. Mv baac ninh se daaih mbuox E^li gorngv, Yie se dongh dauh m'sieqv dorn aqv, dongh wuov daaih daux gaux meih gorngv yie diuh nquin wuov. Dongh naaiv aqv. Yiem 21 yiemc, Yie daux gaux weic oix duqv naaiv dauh fu'jueiv. Ziouv yaac ziux yie tov nyei waac ceix bun yie. Weic naaiv yie cingx daaih dorh ninh daaih fungx bun Ziouv. Ninh yietc seix benx Ziouv nyei mi'aqv. Ninh ziouc yiem wuov baaix Ziouv. Hnangv naaic, mbuo buatc taux gorngv ninh gengh maaih hnyouv, mv gunv ninh benx nduqc dauh, ndau wuov duqv nduqc dauh dorn hnangv, ninh yaac siev jienv bun dauh dorn weic fu-sux Ziouv Tin-Hungh, bun ninh yietc seix nyei fu-sux Ziouv Tin-Hungh hnangv nor. Hnangv se benx Saa^mu^en cuotv seix nyei jauv-louc se yiem wuov dauh maa, ninh maa heuc Hannaa, dongh ndau wuov sienx kaux Tin-Hungh yaac bungx hnyouv Tin-Hungh nyei mienh, jouh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh. Tin-Hungh dau ninh gengh duqv Saa^mu^en. Ninh yaac duqv laengz waac gorngv duqv dauh dorn daaih ninh oix fungx bun Ziouv Tin-Hungh. Ninh gengh ei jienv ninh laengz waac wuov zoux. Naaiv mienh muoz-doic aac, yiem naaiv douc Ging-Sou naaic njaaux yie ganh oc, bun taux yie, yie duqv hoqc hiuv gorngv longc auv-dorn se maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix oc. Se ndau wuov se benx mbuo ganh baamh mienh nyei hnyouv hnangv. Ei Tin-Hungh za'eix naaic, Tin-Hungh ceix yietc dauh Haawaa bun Aa^ndam hnangv oc. Dorng jaa se yietc dauh m'jangc dorn dorng jaa caux yietc dauh m'sieqv dorn caux muotv seix oc. Se ei Tin-Hungh nyei za'eix. Yiem mbuo ndau wuov, yiem mbuo laengz ngaengc waac, yiem mbuo gapv huonh nyei ziangh hoc, mbuo yaac duqv gorngv yie yietc seix hnamv meih, yietc seix caux meih yiem, cuotv liuz daic hnangv, bun mbuo leih nqoi. Mbuo mv maaih hnyouv caax caux ganh dauh. Liuz aeqv, hnangv nor mbuo mv zuqc ndaam mv deix la'nyauv nyei sic oc, bun mbuo nyei fu'jueiv auv-jueiv zuqc maaih la'nyauv nyei sic hnangv ndau wuov En^kaa^naa buangh wuov nor. Mv baac yaac laengz zingh Tin-Hungh nyei en gauh duqv nzie ninh mbuo caux ninh mbuo, caux naaiv ndau wuov Hannaa tov Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh yaac tengx ninh weic zuqc ninh hiuv duqv goiv hnyouv daaih lorz Tin-Hungh liuz aeqv, jouh Tin-Hungh tengx, Tin-Hungh yaac muangx ninh nyei waac nyei. Ih jaax hnoi mbuo buatc mbuo baamh mienh ndau wuov guangc jienv deix Tin-Hungh nyei za'eix dongh wuov dorng jaa se yietc dauh m'jangc dorn dorng jaa taux yietc dauh m'sieqv dorn. Naaiv dorh mingh zoux benx waaic haic nyei jauv camv haic oc. Ziangx maaih ndau wuov m'jangc longc m'jangc, m'sieqv longc m'sieqv, yietc dauh m'jangc dorn longc ziex dauh m'sieqv dorn, fai yietc dauh m'sieqv dorn longc jiex ziex dauh m'jangc dorn, zoux gau la'nyauv lunc nzengc, zoux gau ndau wuov mingh haaix ndau buangh jiex ganh nyei loz-auv loz-nqox la'haaix, ndau wuov benx la'nyauv haic nyei jauv. Hnangv naaic guangc dauh aengx mingh longc ganh dauh, zoux benx lunc haic nyei. Mv baac ei Tin-Hungh nyei za'eix naaic mv hnangv nor orqc. Dorng jaa se benx yietc dauh m'jangc dorn, dorng jaa taux yietc dauh m'sieqv dorn, taux muotv seix hnangv, maiv caeqv. Tin-Hungh gapv daaih nyei mienh maiv leiz caeqv, mbuo ganh yaac maiv leiz caeqv. Liuz aeqv, Tin-Hungh nzorng haic leih nyei jauv, Ging-Sou hnangv nor gorngv. Hnangv naaic mbuo zuqc gengh mbuoqc Tin-Hungh nor mbuo mv maaih deix sic oc. Da'nyeic oc, da'nyeic yie hoqc hiuv taux gorngv maaih sic maaih youh nzauh oix zuqc daux gaux oc. Hnangv ndau wuov Haanaa nor, ninh zorqv ninh nyei yiem hnyouv nyei nzauh gorngv mbuox Tin-Hungh. Liuz aeqv, naaiv aqv benx yietc nyungc dongh haih tengx duqv mbuo zorqv mbuo nyei yiem hnyouv nyei youh nzauh gorngv mbuox Tin-Hungh. Mv zeiz mingh ndau wuov nzaeng jaax, mv zeiz mingh jauv siou fai mingh zoux hoic ganh nyei maengc, fai mingh ndau wuov zoux la'nyauv zoux lunc oc. Daaux nzuonx daaih gueic jiex daux gaux lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh haih muangx mbuo, haih tengx mbuo jaiv mbuo nyei youh nzauh. Jiex daaih Ging-Sou gorngv Haanaa tov duqv gu'nguaaz liuz, tov duqv daaih weic fongc horc bun Ziouv, fu-sux Ziouv. Aengx duqv buatc taux norm nyungc zeiv gengh longx haic. Ninh tov mv zeiz tov weic ganh. Se gorngv, o, yie nyei ndau wuov, wuov dauh auv, auv-hlo fai auv-dorn hiuv, mv baac wuov dauh auv ndau wuov gorngv doqc yie, mangc piex yie, hnoi-hnoi cuoqv yie, ndau wuov ninh maaih gu'nguaaz, yie mv haih maaih gu'nguaaz, ninh mangc piex yie, yie oix duqv dauh dorn daaih zoux banh zeic weic yie ganh, bun yie duqv longx duqv mengh dauh, duqv ninh mv zuqc mangc piex yie. Ninh mv zeiz hnangv nor. Ninh tov duqv daaih ninh bun Tin-Hungh weic fongc fu-sux Tin-Hungh. Hnangv naaic ninh duqv daaih naaic mv zeiz kungx weic bun ninh ganh duqv longx fai duqv mengh dauh daaih bun ninh duqv hingh mienh, mv zeiz hnangv nor. Tov daaih weic Tin-Hungh se gengh longx haic. Ninh hiuv duqv gorngv ndau wuov fu-sux Tin-Hungh se gauh longx jiex. Mienh muoz tov jiex duqv gu'nguaaz weic fu-sux Tin-Hungh nyei fai? Gauh camv nor mbuo tov duqv gu'nguaaz daaih benx ndie-sai, duqv gu'nguaaz daaih benx ndau wuov caengx sic mienh, duqv gu'nguaaz daaih zoux gong longx benx ndau wuov domh la'benv, zoux ndau wuov maaih ndau wuov bun butv zoih la'haaix. Mienh duqv gu'nguaaz daaih bun mbuo duqv longx. Zinh ndaangc mbuo mv sienx Tin-Hungh nor haiz gorngv haaix dauh duqv fu'jueiv daaih buov zeiv mbuox mienv gorngv mienv, mbuox fin-ziouv mienv bun dauh gu'nguaaz gauh henv ganh dauh, gauh butv zoih ganh dauh, gauh longx ganh dauh, gauh hingh ganh dauh, gauh nernh jiex ganh dauh. Kungx oix bun mbuo gauh longx ganh dauh hnangv. Liuz aeqv, ih zanc mbuo sienx kaux Tin-Hungh daaih, mbuo mv horpc zuqc maaih diuc hnyouv oc. Mbuo duqv mbuo nyei gu'nguaaz daaih, mbuo duqv fu-sux Tin-Hungh, duqv zoux Tin-Hungh gong, duqv siev ganh nyei maengc weic ganh dauh. Ndau wuov, mv zeiz oix hingh ganh dauh, mv baac hnangv Yesu nor, daaih weic fu-sux, fu-sux lungh ndiev mienh, siev ganh weic fu-sux lungh ndiev mienh. Mbuo buatc hnangv nor nyungc. Jiex daaih oc, se duqv hoqc hiuv nyei jauv oc. Jiex daaih nqa'haav se yie duqv hoqc hiuv taux gorngv Haanaa gengh zieqv duqv Ziouv bun daaih, yaac ziepc zuoqv nyei ei jienv ninh laengz nyei waac fongc horc nzuonx bun Ziouv. Yiem ninh daux gaux tov naaic ninh gengh neqv jienv gorngv bun ninh duqv dorn, liuz Tin-Hungh gengh ceix fuqv bun ninh duqv Saa^mu^en. Liuz aeqv, ninh gengh ei jienv ninh laengz nyei waac fongc horc nzuonx bun Ziouv Tin-Hungh. Naaiv se benx mbuo Ging-Sou nyei gorn-ndoqv gorngv taux mbuo fongc horc gu'nguaaz caux jienv oc. Mbuo dorh naaiv Haanaa nyei nyungc zeiv daaih benx ih jaax hnoi mbuo maaih ndau wuov fongc horc gu'nguaaz bun Tin-Hungh wuov. Naaiv douc Ging-Sou naaiv benx mbuo nyei Ging-Sou nyei gorn-ndoqv, benx biblical principle, Aa^me^li^gaa waac gorngv. Mbuo weic haaix diuc mbuo fongc horc gu'nguaaz? Mbuo se ei naaiv Haanaa nyei nyungc zeiv dongh liuz bun mbuo gorngv ndau wuov mbuo zieqv duqv gorngv mbuo mv dauh gu'nguaaz naaiv benx Tin-Hungh nyei fuqv ceix bun mbuo. Mbuo ganh ndau wuov mv zeiz gorngv mbuo ganh haih maaih, Tin-Hungh ceix bun mbuo. Ninh nyei maengc naaic yiem Tin-Hungh daaih, mbuo baamh mienh nyei maengc, dongh wuov maaih maengc cuotv seix daaih naaiv baamh gen naaiv Tin-Hungh bun daaih. Hnangv naaic Tin-Hungh bun daaih naaiv mbuo zuqc bun nzuonx Tin-Hungh, bun ninh fu-sux Tin-Hungh, bun ninh zoux ei Tin-Hungh nyei eix. Mv zeiz hnangv mbuo mienh gorngv nor, yie tim gu'nguaaz. Tim gu'nguaaz se mbuo longc nqorngv-famv ei mbuo nyei loz-sienx fim. Loz-sienx fim se mbuo duqv gu'nguaaz daaih mbuo nza'heix mbuo dorh mv hlo, mbuo heuc mienv tengx mbuo dorh nyei, heuc mbuo fin-ziouv mienv tengx mbuo dorh. Mv dauh gu'nguaaz haih hlo, haih henv, haih wangc siangx, nduov mbuo cingx daaih nduov kaux mienv tengx dorh. Maaih deix Yesu mienh laaic duqv mbuo fongc horc gu'nguaaz naaic tim gu'nguaaz bun Tin-Hungh. Zien-zien naaic nduov zien eix leiz nor, hnangv Hannaa nor, gengh fungx bun Tin-Hungh aqv, benx Tin-Hungh nyei mi'aqv, liuz bun ninh zoux Tin-Hungh nyei gong, zoux ei Ziouv nyei eix nyei aqv. Tim gu'nguaaz se mbuo fongc horc gu'nguaaz, Yesu mienh fongc horc gu'nguaaz se hnangv nor. Liuz yaac maiv zeiz gorngv Tin-Hungh tengx yie dorh yie mv liuc leiz haaix nyungc. Longx ciouv naaic yiem Tin-Hungh ganh tengx yie dorh. Mv zeiz hnangv nor oc. Mbuo ganh yaac oix zuqc yiem jiu-baang laengz gorngv yie laengz benx kuv die kuv maa dorh ninh ei Tin-Hungh nyei leiz, bun ninh hlo daaih zoux Tin-Hungh nyei gong, zuotc jienv yie zoux Tin-Hungh nyei gong, zuotc jienv yie yangh Tin-Hungh nyei jauv. Aeqv, mbuo fongc horc mbuo ganh bun Tin-Hungh dorng jienv jiu-baang mienh liuz aeqv, mbuo aengx laengz gorngv mv dauh gu'nguaaz naaiv yie bun Tin-Hungh fu-sux Tin-Hungh hnangv nor oc. Se gorngv jaa deix taux gorngv fongc horc gu'nguaaz nyei jauv oc, weic zuqc mv yiemc Ging-Sou naaiv benx ndau wuov mbuo fongc horc gu'nguaaz nyei leiz nyei gorn-ndoqv oc. Naaiv se hnangv nor oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Bun ganh dauh fin-saeng duqv gorngv deix. O, laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oc, duqv mbenc jienv ih muonz nyei Ging-Sou daaih njaaux daaih caan bun mbuo duqv buatc taux buo dauh naa oc, En^kaa^naa, Pe^ni^naa caux Hannaa oc. Deix buo dauh nyei maengc gengh benx ziex nyungc nyei nyungc zeiv njaaux mbuo oc. Liuz mbuo buatc taux gorngv maaih horpc nyei jauv, yaac maaih mv horpc nyei jauv yiem naaiv norm hmuangv doic cuotv daaih bun mbuo zuotc oc. Hnangv naaic nor liuz mbuo buatc taux naaiv deix weic En^kaa^naa maaih i dauh auv nor, zuqc maaih la'nyauv nyei sic cuotv naaic i huoh jeiz, ninh mbuo cuoqv doic. Buatc yietc nyungc oc, jaa deix dien mbuo Yie seix mangc ndau weic zuqc dangh ga'ndiev fin-saeng fungx daaih bun yie, yie zorqv faaux ninh cingx cuotv. Mv zeiz oix dangv meih mv cuoqv maiv laaix, yie ga'nziex daaih. Naaiv cuoqv yie naaiv hnangv jangx dauh wuov Pe^ni^naa nor, ninh kungx cuoqv, hnangv kaeqv fuqv kungx cuoqv lai jiem. Hnangv nor mbuo buatc taux gorngv naaiv benx yietc norm nyungc zeiv oc, dongh mbuo duqv longx fai oc, mbuo duqv longx, mbuo duqv gauh benx fai mbuo gauh maaih cong-mengh fai, benx yietc nyungc nyei nyungc zeiv mbuo yaac fih hnangv nyei hnangv naaiv dauh, mbuo mv dungx zuotc naaiv dauh Pe^ni^naa, ninh duqv longx daaih nor ninh ziouc cuoqv Hannaa, hnangv nor zoux bun Hannaa nzauh nyiemv. Mbuo buatc taux ganh dauh dongh ninh mbuo mv duqv longx mbuo zungv horpc zuqc orn ninh mbuo hnyouv oc, bun ninh mbuo maaih hnyouv qaqv nyei oc, mv baac mv zeiz aengx mingh cuoqv ninh mbuo, bun ninh mbuo aengx jaa nzauh oc. Hnangv nor gunv ninh fin-saeng aac, fin-saeng ni mangc liuz naaiv deix buo dauh naa oc, En^kaa^naa, Pe^ni^naa caux Hannaa njaaux deix hnyouv oc. O, nduov, mbuo Giduc mienh nor, mbuo sienx Tin-Hungh daaih nor, yietc nzengc aengx lorz i dauh auv nyei mienh naaic, za'gengh maaih deix za'gengh maiv muangx Tin-Hungh, maiv taaih Tin-Hungh yiem maengc naaic, ninh mbuo zoux nyei mv baac pou-tong mv zoux. Mv baac nduov wuov, ih jaax nyei ziangh hoc nor, mbuo gorngv taux maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc mienh nor, nduov wuov, maaih camv nyei, maaih nduov wuov m'sieqv dorn longc i dauh nqox fai camv dauh yaac maaih nyei. Naaiv se dongh mbuo maiv oix haiz nyei mv baac ninh cuotv daaih yaac maaih nyei. Liuz nor yie gauh oix gorngv camv ceix diqv dien hnangv lorqc liuz nduov wuov, mbuo oix jangx jienv gorngv maaih deix mbuo duqv gu'nguaaz daaih, mbuo hnamv gau, gu'nguaaz Tin-Hungh bun daaih liuz, mbuo yaac jangx jienv zuotc naaiv dauh Hannaa nyei nyungc gorngv ninh maiv gunv ninh hnamv ndongc haaix ninh nyei dorn camv, mv baac ninh aengx fungx nzuonx bun Tin-Hungh nyei. Ninh nduov wuov, Ih jangx taux mbuo mienh maaih deix naaic hnamv mingh fu'jueiv daaih, maaih deix naaiv se za'naaic mv jangx taux gorngv oix bun fu'jueiv zoux horpc Tin-Hungh. Fu'jueiv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong yaac nzaeng jienv bun mingh, mingh baaux nzung lo haaix yaac nzaeng jienv bun mingh. Mingh lorz Tin-Hungh nyei jauv naaic ninh mbuo mv longc hnyouv. Naaiv se njaaux mbuo dauh dauh Giduc mienh lorqc. Liuz mbuo horpc zuqc dengv mbuo nyei dorn mbuo nyei sieqv bun ninh mbuo nyei maengc fu-sux Tin-Hungh. Nziex mbuo, mbuo yaac mv haaix dauh oix zuqc gorngv bun mbuo nyei dorn mbuo nyei sieqv mingh za'naaic caux fin-saeng yiem wuov leiz-baaix dorngh yiem jiu-baang maengx, mbuo mv maaih hnangv naaic zoux. Eix leiz se mbuo bun mbuo oix dengv mbuo nyei fu'jueiv zoux Tin-Hungh nyei gong, longc ninh mbuo maengc fu-sux Tin-Hungh duqv. Naaiv benx yietc nyungc jauv dongh wuov Hannaa ninh tov nyei ziangh hoc, ninh laengz ninh bun Tin-Hungh nyei ziangh hoc nyei jauv, ninh ei jienv zoux hnangv naaiv, bun ninh nyei maengc za'gengh njien-youh buangv eix. Nor naaiv benx jienv haic yietc norm dorngx bun mbuo Giduc mienh lorqc. Gorngv mbuoqc naaiv duqv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, ga'liemh fin-saeng aengx jaav deix bun mbuo hnamv taux sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo oix zuqc hnangv nor oc, maaih hmuangv doic puix ei Ziouv Tin-Hungh nyei ei oc, mv zeiz ei mbuo ganh nyei baamh mienh nyei ei oc. Hnangv naaiv nor, zanc fin-saeng ni, fin-saeng aac, mangc gaax yiem ih muonz Saa^mu^en nyei maengc aengx bun deix haaix nyungc yie mbuo duqv hoqc hiuv oc. Laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng bun qangx longc diqv dien gorngv i ziex joux. Se muonz duqv haiz njaaux fuqv fin-saeng die njaaux Ging-Sou daaih mbuo buatc taux gorngv Hannaa, Hannaa za'gengh yietc dauh hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Maiv gunv ninh aav lamh liuz, aav lamh mbuo heuc gorngv heuc aav lamh nzengc yietc seix aqv. Maaih dorn-jueiv mv baac daux gaux tov Tin-Hungh, Tin-Hungh dau ninh daux gaux waac daaih. Ninh gorngv ninh, mbuo buatc ninh za'gengh buatc ninh gengh gorngv naaic Tin-Hungh nyei za'eix benx Tin-Hungh nyei fuqv bun taux ninh. Duqv ninh nyei dorn Saa^mu^en hlo daaih, ninh aengx fongc horc bun Ziouv. Liuz mv deix daan fongc horc bun Ziouv liuz aengx deix baav hnangv mbuo buatc za'gengh yietc liuz yietc seix daaih weic fu-sux Tin-Hungh. Liuz mbuo yaac, yie yaac sienx gorngv mbuo buatc Hannaa ninh fongc horc ninh nyei dorn bun Tin-Hungh liuz, ninh yaac yietc dauh maaih sienx fim nyei gorn. Ninh yaac maaih kuv nyungc zeiv bun ninh nyei dorn zuotc. Naaiv yie buatc norm dorngx naaiv gengh orn duqv mbuo nyei hnyouv camv haic. Liuz aqv, hiuv duqv mbuo fin-saeng die mbuo duqv buangh jiex nyei fai? Ziex dauh kaeqv fin-saeng yaac duqv buangh jiex nyei fai? Laai fin-saeng duqv buangh jiex nyei fai? Yie sienx gorngv naaic dauh dauh mbuo zoux Ziouv nyei bou nyei mienh naaic, mbuo hnamv daaih mv maaih dauh piatv duqv ndutv. Dongh mbuo jiex daaih zoux Ziouv nyei gong daaih mbuo lauh ndaauv. Naaiv ih zanc mbuo nyei, dongh ih zanc mbuo nyei maaih lamh hnamv, dongh heuc mbuo gorngv taux mbuo hnyouv mun nyei jauv wuov. Ih zanc mbuo buatc taux hnangv yiem jiu-baang gu'nyuoz naaic, mbuo buatc jiez gorn jiu-baang mienh, jiu-baang doic, jiez gorn dorng jaa maaih deix se horpc Tin-Hungh nyei leiz duqv gitv huon dorng jaa yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien daux gaux tov Tin-Hungh, Tin-Hungh ceix fuqv bun duqv dorn-jueiv daaih. Dorn-jueiv daaih liuz aengx fongc, aengx dorh daaih leiz-baaix dorngh bun fin-saeng, maaih deix fin-saeng hlorpv jienv fai maan jienv fai daux gaux fongc horc bun Ziouv liuz, mbuo buatc maaih deix aengx hlo daaih 17, 18 hnyangx, 20 hnyangx liuz aengx daaux nqaang daaih, aengx dorh mingh fongc horc bun mienv nzunc. Weic haaix nyungc yie gorngv taux naaic? Fongc horc bun mienv nzunc se aengx daaux nqaang daaih mingh longc maiv sienx nyei mienh, aengx mingh bieqc zaangc mienv mienh nyei, zaangc mienv mienh nyei biauv, mingh bieqc zaangc mienv mienh nyei houx. Eix leiz se norm dorngx naaiv mbuo mv zeiz gorngv, mv zeiz gorngv wuov mun dongh wuov mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Meih daaih gorngv mbuo yietc zungv mbuo dauh dauh mbuo maaih zaangc mienv, mbuo yiem mienv biaux cuotv daaih, mbuo duqv lorz buatc Tin-Hungh mbuo haih duqv longx haic. Maaih deix mbuo aengx daaux nqaang daaih mingh, daaux nqaang nzuonx mingh, mingh bieqc mienv nyei houx laaix mbuo haiz mv oix. Eix leiz bun zingh mbuo sienx Ziouv nyei mienh aah, mbuo bun zingh mbuo duqv njoux mi'aqv. Liuz mbuo aengx daaux nqaang daaih aengx mingh nzunc hmuangx nyei dorngx, aengx mingh nzunc dongh wuov nqa'haav hingv mbuo gorngv deic nyuoqc nyei dorngx. Liuz mbuo, dongh mbuo mun hnyouv taux norm dorngx. Naaiv nyungc zeiv yie ganh nyei nza'hmien buonc naaic yie duqv fongc horc nyei jiu-baang naaic nyei gu'nguaaz gengh camv gau mv fungc aqv. Maaih deix yaac duqv daaih duqv cuotv seix daaih daux gaux fongc horc bun Ziouv. Da'nyeic hnoi mbuo aengx maaih deix se gorngv ninh mbuo ziangh horngh, da'nyeic hnoi aengx tengx ninh mbuo gitv huon, gitv huon. Mv baac maaih dauh baav maaih deix laaix se Za'gengh hnangv naaic hnangv jiex yie gorngv wuov, yie ganh yaac maiv oix buatc, yie ganh yaac maiv oix haiz haaix nyungc zeiv daaih. Yie buatc hnamv taux gorngv jaax hnoi mbuo zoux die zoux maa nyei mienh, mbuo gengh zuotc jienv Hannaa nyei maengc. Naaiv mbuo fongc horc mbuo nyei gu'nguaaz mv zeiz eix leiz, mbuo gengh oix zuqc, da'yietv mbuo zoux die zoux maa nyei mienh, mbuo oix zuqc maaih fongc horc mbuo nyei maengc bun Ziouv ndaangc. Mbuo zoux maaih kuv nyungc zeiv bun mbuo nyei dorn-jueiv, njaaux bun mbuo nyei dorn-jueiv gan longx Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh. Jiez gorn faix-faix nyei oix zuqc bun ninh mbuo hoqc mingh leiz-baaix dorngh, bun ninh mbuo hoqc daux gaux, hoqc Ging-Sou. Naaiv hnoi ninh mbuo hlo daaih ninh mbuo zuotc jienv mbuo diex maac nor gan longx Tin-Hungh naaic mbuo haiz a'hneiv haic. Se gorngv da'nyeic hnoi ninh mbuo aengx mingh daaux nqaang daaih maiv sienx Tin-Hungh nor mbuo haiz ndortv mi'aqv, ndortv mi'aqv. Dongh wuov daaux nqaang daaih bun cing haiz jiex gorngv mbuo fongc horc bun Ziouv liuz, ih hnoi fongc horc bun mienv naaic dongh naaic, ninh mbuo maiv oix. Yie tov jaa diqv dien naaiv hnangv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh Zanh Fim Saeng oc, aengx duqv jaa deix bun yietc zungv mbuo sienx Tin-Hungh nyei zoux die nyei mienh, zoux maa nyei mienh, lengc jeiv nyei oc, yaac fih hnangv nyei oix orn hnyouv taux mbuo hnangv jangx Zanh Fim Saeng gorngv nor, mbuo se gorngv mbuo aengx, mbuo dorh mbuo nyei fu'jueiv oc, faix nyei mbuo yungz ninh mbuo cuotv daaih dorh ninh mbuo sienx Tin-Hungh liuz, nqa'haav setv mueiz mbuo aengx jiu ninh mbuo bun mv longc nyei, mv sienx Tin-Hungh nyei mienh longc liuz, ninh mbuo aengx cuotv Tin-Hungh liuz, meih aengx mingh zaangc mienv, aengx nzuonx mingh sienx mienv nor, naaiv benx yietc kang dongh meih caux yie zoux dorngc nyei zuiz, hlo haic nyei zuiz. Nor se tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo, mv dungx bun mbuo zoux naaiv nyungc dorngc, ndo haic nyei, hlo haic nyei zuiz, dongh mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc, bun mbuo mv dungx haih zuotc aengx haih zoux naaiv nyungc nyei nyungc zeiv oc. Hnangv naaiv nor ga'kaeqv aqv, nor ga'kaeqv ni ih muonz buatc taux Saa^mu^en nyei maengc, ga'kaeqv benx deix Saa^mu^en fai? Aav lamh hnangv Saa^mu^en fai? Laengz zingh oc. Ih muonz nyei Ging-Sou haih donv duqv ziex nyungc fai gorngv ziex nyungc dongh wuov horpc zuqc zuotc nyei nor gengh longx nor, mv baac se tipv naaiv hnangv daaih mv tipv aqv. Laah, yie buatc yie mbuo daaih fin-saeng tipv nyei haiz gaux, gaux aqv. Laengz zingh camv oc, laengz zingh camv. Laah, wuov, yie mv tipv naaiv mv baac yie maaih mv dien oix box bun mienh muoz yietc zungv duqv hiuv, weic zuqc maaih dauh muoc nor, ninh yiem Janx-Zei deic-bung. Laah, ninh fungx deix wuov, ninh nyei wuov caux mienh jiu tong nyei nzaangc fai waac fai bun taux yie. Naaiv yie hnamv daaih yie zuqc zorqv cuotv daaih mbuox deix mienh, ninh haih zorqv haaix fangx cuotv daaih naaiv, mv baac mbuox deix mienh muoz gorngv, dongh mbuo, mbuo mienh gorngv heuc wuov, mbuo janx waac heuc call center oc, mienh nduov mienh, janx nduov mienh, nduov mienh ndortv nyaanh fai ndortv ziex nyungc ga'naaiv wuov. Ih zanc maaih dauh mienh yiem naaiv Sien Lor oc, hnangv nor nduov mienh, nduov mbuo mienh, mienh nduov mienh nor, zuqc mbuox mienh muoz faix fim oc. Dauh mienh naaiv benx jangc dorn oc. Yaac ninh yiem naaiv Sien Lor nor, ninh nduov zuqc huaav Janx-Zei nyei wuov, maaih dauh muoc nor, ninh nduov dauh. Mv baac se wuov dauh naaiv se hnangv gorngv liemh zeih gorqv-jaang taux deix jauv nor, ninh za'naaic hnangv nor zaah mangc caux jiu tong hnangv nor gorngv gorngv daaih nor za'naaic benx jaa-mienh. Ninh zorqv diex dauh nyei fangx dapv jienv benx ninh nyei fangx. Ninh caux wuov dauh, caux mienh gorngv waac, ninh zorqv janx nyei fangx dongh zorng-zuqv longx gorngv ninh gorngv mienh. Mv baac ninh nyei fangx haaix nor mbuo mangc mv zeiz mienh. Mv baac ninh gorngv benx mienh, ninh benx mienh, ninh haih gorngv mienh waac nyei oc, ninh gorngv mienh waac caux dauh naaiv zaah mangc. Mv baac ninh haih nduov mienh. Duqv mbuox mienh muoz mbuo oix zuqc faix fim, faix fim deix oc. Ih zanc mv zeiz gorngv janx nduov mienh aqv, ih zanc maaih mienh haih nduov mienh, ndortv zinh nyaanh jauv mbuo oix zuqc faix fim oc. Laengz zingh laah. Laengz zingh oc, laengz zingh ga'kaeqv oc, duqv zipv naaiv norm fienx daaih liuz yaac jiu tong bun mbuo Iu-Mienh oc, bun mbuo oix zuqc hiuv, oix zuqc mbungh oc. Mienh muoz, mv gunv mbuo yiem naaiv dauh mienh se yiem naaiv Janx-Taiv deic-bung, mv baac ninh ih zanc naaiv dongh cuotv naaiv kangv sic se ninh nduov taux wuov Janx-Zei nyei mienh muoz. Hnangv naaic nor mbuo mv gunv yiem Janx-Zei nyei mienh muoz fai yiem Taiv deic, yiem Laauv deic oc, mbuo oix zuqc mbungh oc. Da'yietv mbungh se mbungh janx, nyungc-nyungc janx dongh ninh mbuo heuc daaih, dongh ninh mbuo haih nduov nyaanh, mbuo oix zuqc mbungh longx. Da'nyeic ih zanc nor mv zeiz janx nduov hnangv, aengx maaih mienh nduov nor, hnangv naaic nor se jiu tong bun mbuo yietc zungv dauh dauh hiuv liuz mbungh oc, mv bun yietc dauh bun mbuo haih zuqc nduov, zuqc ndortv nyaanh oc, ndortv ziex nyungc oc. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz, gauh yie dongh muoz ih muonz mbuo duqv nzuonx daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou yiem jorn taux setv mueiz. Ih muonz mbuo yaac duqv juangc jienv mangc taux Saa^mu^en nyei maengc, yaac bun mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv ziex ziex nyungc. Saa^mu^en dongh naaiv dauh dorn, dongh Hannaa tov taux Tin-Hungh, naaiv dauh dorn se za'gengh Tin-Hungh bun daaih nyei fu'jueiv, Saa^mu^en. Mbuo buatc taux gorngv nqa'haav Saa^mu^en za'gengh Tin-Hungh longc ninh oc zoux Tin-Hungh nyei gong jangv camv hlo haic. Hnangv nor mbuo aengx manc-manc juangc jienv hoqc jienv mingh oc. Hnangv naaiv nor, ok aqv, dangh mbuo daux gaux liuz mbuo manc-manc bungx nzung liuz ziouc dorng fai? Laaih mbuo daux gaux nor naaiv ndongc wuov, laaih tov laaih doqc gaax mv dauh, doqc naaiv oc, yie bun mbuo naaiv, ninh tov daux gaux lorqc. Ok, naaiv dauh youz ninh gorngv tov, yie tov div dorng tov biaa dauh fin-saeng daux gaux weic jienv dauh jiu doic nyei jiu-baang doic lorqc. Orv, ninh fiev ndaangc naaiv nor, jiu-baang doic nyei fu'jueiv fun faix nyei kov zuqc mun. Fin-saeng a'hneiv nyei, doqc naaiv fiev naaiv nangh zuqc i doqc nangh mingh. Congx lorqc, hnamv daaih congx buonv zuqc lorqc. Orv, hnamv daaih gorngv, orv, congx buonv zuqc mun haic. Ih zanc yiem jienv ndie-sai biauv tov daux gaux weic jienv oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun biaa dauh fin-saeng. Hnangv naaiv nor dangh setv mueiz oc. Tov zanc fin-saeng orqc daux gaux weic naaiv dauh youz orqc, dongh hnamv jienv gorngv benx jiu-baang nyei fu'jueiv orqc, dongh ninh mbuo zuqc congx buonv orqc. Hnangv naaiv nor. Mv zeiz zuqc congx buonv haic, corngv zuqc mun. Corngv zuqc mun. Laengz zingh, laengz zingh orqc, nyei fu'jueiv orqc. Jiem-Fin gorx ninh gorngv, laengz zingh camv-camv nyei oc. Yie yaac tov Tin-Hungh tengx jienv fin-saeng mbuo dauh dauh baengh orn nyei oc. Yie tov daux gaux weic yie oc. Yie maiv maaih baengh orn nyei oc. Hnangv naaiv nor fih hnangv nyei, Jiem-Fin gorx orqc, hnangv naaiv nor dongh ninh maaih lamh mun, maiv maaih baengh orn, kouv nyei, zanc-zanc zuqc diev jienv naaiv deix baengc. Hnangv naaiv nor, setv mueiz hnangv naaiv nor mbuo juix norm ziangh hoc oc, bun zanc fin-saeng daux gaux weic naaiv deix i norm hoc-dauh liuz, guon mbuo nyei naaiv norm ziangh hoc liuz, dih norm, mbuo dih norm leiz-baaix mbuo aengx manc-manc nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih orqc. Yie zuqc gorngv deix hnamv daaih dieh norm leiz-baaix Kaeqv Saeng aac, mbuo nziex mbuo mv nangc mbienc saav mbuo. Yie hnamv daaih mbuo mv nangc mbienc, dangh mbuo mv nangc mbienc, yaac aengx tov mbuox dien mienh muoz, nduov, m'sieqv dorn nyei guanh oc, m'sieqv dorn guanh yaac maiv nangc mbienc, m'sieqv dorn guanh maiv nangc mbienc. Naaiv caux nduov, yie mbuo nyei, nduov, yuqc cin fin-saeng nyei buonc yaac fih hnangv nyei, taux norm leiz-baaix hnoi naaiv, yie mbuo naaiv gorngv i joux waac oc, mienh muoz gorngv i joux waac se gorngv yie mingh taux, weic zuqc yie mingh yie mbuo jiu-baang wuic, koi wuic wuov jiex maaih norm janx-saekv, janx nyei saekv, naaiv yie mbuo yiem ndorm cuotv jauv naaiv mbuo mingh aqv. Naaiv gaax wuov se gorngv internet maiv henv nor, daaih mv haih cuotv. Se gorngv internet henv nor, haih cuotv nyei. Mv baac njang hnoi yie mingh taux wuov, yie caux nduov, Yuqc cin fin-saeng caux Lai fin-saeng jiu tong oc. Se gorngv internet henv nor haih cuotv, mv henv nor daaih mv haih cuotv aqv nor. Se gorngv i joux waac oc mienh muoz. Liuz naaiv taux norm, taux naaiv nduov, 13 wuov nor, mienh lunx mienh nor ninh mbuo ganh cuotv nyei oc. Yie mv haih caux ninh mbuo cuotv nor, mv baac ninh mbuo ganh cuotv nyei. Aengx caux nduov, m'sieqv dorn nyei guanh nor daaih mv haih cuotv aqv. M'sieqv dorn guanh cuotv, daaih mbuo nyei guanh yie naaiv mv haih cuotv. Hnamv daaih 16 nziex mbuo dingh aqv, saeng aac, 16 mbuo dingh. 16 ninh mbuo zuqc dingh aqv. Ok, hnangv nor se jiu tong bun mienh muoz hiuv hnangv naaiv oc. 16, dieh norm leiz-baaix hmz mbuo mv maaih oc. Liuz aengx caux jienv leiz-baaix hnoi nor hnamv daaih saeng 17, 24, 31 naaiv nor oc, mbuo mv maaih njaaux yie naaiv oc. Hnangv naaiv nor se jiu tong benx bun mbuo hiuv hnangv naaiv oc. Hnangv naaiv nor mbuo juix norm ziangh hoc bun zanc fin-saeng oc. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv dorh jienv bun yie mbuo ih muonz maaih lengc jeiv nyei qangx za'gengh longx haic bun yie mbuo duqv yiem yie mbuo Iu-Mienh dienx taaih juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac. Jiex daaih za'gengh haiz fin-saeng die njaaux Ging-Sou orn duqv hnyouv camv haic. Meih mbuo duqv hoqc hiuv taux yiem Hannaa nyei maengc, duqv Ziouv dau ninh daux gaux waac ceix fuqv bun ninh duqv dauh kuv dorn. Ninh se Saa^mu^en yaac fongc horc bun Ziouv. Jiex daaih nqa'haav za'gengh yietc liuz yietc liuz yietc seix fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, mbuo za'gengh laengz zingh Ziouv. Hannaa nyei maengc yaac yietc dauh ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh hnamv Ziouv nyei mienh. Yie mbuo horpc zuqc zuotc ninh nyei nyungc zeiv weic goux mbuo nyei dorn mbuo nyei jueiv. Yie mbuo gunv mbuo dorn jueiv hlo daaih mbuo fongc horc bun Ziouv dorh goux. Yie mbuo ganh yaac nyei nza'hmien bueix mbuo oix zuqc maaih nyungc zeiv longx weic dorh mbuo nyei fu'jueiv hlo daaih nqa'haav hingv ziangh horngh gan longx Ziouv Tin-Hungh yaac sienx Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv yaac dorh jienv bun yie mbuo ih muonz dongh norm ziangh hoc naaiv mbuo oix juangc jienv daux gaux weic maaih i dauh qiemx zuqc, se zanc Wuonh Dingc Fun. Ninh yiem wuov Guei Gaanx Fin-Saeng norm jiu-baang, ninh yaac guaax hnyouv taux dongh jiu-baang doic. Maaih dauh fun mingh coiv zuqc dongh wuov duqv mun daaih. Ziouv aac, mv duqv ninh duqv mun hnangv haaix nor, yie mbuo yaac mv zingh mv norm, mv zingh mv buatc norm mv haiz duqv zien ndongc haaix. Ziouv Tin-Hungh meih ganh hiuv nzengc buatc nzengc. Ziouv ganh tengx jienv zorc longx bun ndie-sai haih zaah duqv cuotv, lorz duqv buatc ninh nyei gorn-baengx nyei baengc, zorc longx ninh nyei baengc bun ninh sin zaangc longx henv daaih maaih qaqv. Tov Ziouv aengx tengx jienv Jien-Fin Gorx, zanc ninh yiem Meiv Guoqv ninh yaac dongh wuov ndorm muonz maaih ziex nyungc baengc morh ninh, jiez gorn ninh jaiv mun, zanc dongh ninh mv nangc maaih baengh orn. Tov Ziouv ganh bun Singx Lingh nyei qaqv tengx jienv gorx, dongh gorx ninh sin zaangc maaih baengc, tov Ziouv tengx zorc longx. Dongh wuov maaih nyungc kuonx hnyouv, maaih nyungc jauv nqaeqv zuqc fai la'nyauv zuqc gorx nyei maengc yaac tov Ziouv tengx hingh jiex, tov Ziouv ganh bun Singx Lingh yaac zoux orn hnyouv nyei Ziouv caux ninh yiem goux jienv, bun ninh ndorm muonz maaih baengh orn. Ziouv aac, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, mbuo juangc jienv dongh wuov hoqc Ging-Sou, juangc jienv yiem naaiv dienx taaih, yaac tov Ziouv ceix fuqv ceix en bun dongh yietc zungv domh mienh muoz jorm hnyouv ziepc zuoqv, liouh hnyouv zimh jienv muangx dienx taaih nyei mienh, bun ninh mbuo za'gengh jorm hnyouv weic hlo yiem lingh wuonh duqv Ziouv nyei waac daaih yungz ninh mbuo nyei lingh wuonh, weic yietc hnoi hlo gan longx Ziouv Tin-Hungh camv faaux. Ziouv aac, mbuo nyei ziangh hoc nzengc aqv, mbuo dingh njiec hitv kuonx. Tov Ziouv ceix fuqv njiec dauh dauh. Ziouv aac, mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, dor-ziec daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Hnangv naaiv laah, mbuo nqa'haav laai mbuo muangx diuh ndongc wuov gu'lienh fin-saeng nyei nzung oc. Ih hnoi daaih mv maaih haaix dauh muangx jiex, yie mv muangx jiex, meih yaac mv muangx jiex, mv haiz jiex. Mv haiz jiex. Liuz nor, mv norm ziangh hoc mbuo yietc zungv yiem naaiv dienx taaih mienh juangc jienv daaih muangx diuh nzung oc. Hnangv nor oc. Hnangv nor zuqc mbaix buoz bun dangh gu'lienh fin-saeng oc, mbienv diuh nzung. Liuz nor mienh bungx jienv bun buoz-ndoqv nyei daaih oc, bun buoz-ndoqv nyei daaih fin-saeng. Mbuo muangx oc. Jorm hnyouv daaih maaih dorngx hnyouv fu-sux, maiv dungx la'kuqv Ziouv nyei njoux en, cingx daaih horpc zuqc dongh hnyouv nyei gen, jiu-baang doix gapv zoux Ziouv nyei gong. Jorm hnyouv zanc-zanc tengx zien Yesu, cingx maiv la'kuqv ganh Yesu mingh, mbuo cingx maaih caax dongh hnyouv fu-sux, ndongc haaix nyei gorx Ziouv yiem taux biauv. Zanc-zanc ging hnyouv zuov jienv Yesu, maiv hiuv haaix zanc Yesu daaih caux, maiv dungx hnangv wuov deix biaav dauh hngorm, mv baac zuov guaix baengc ziangx zuov qiex. Jorm hnyouv se maaih ziex hungh hei cou, maiv ziex nyungc-nyauv daaih damh buov jauv, cingx yiem maanc sic zuqc bangc Yesu. Ziouv oix orn hnyouv zoux ziangx mbuo gorx, zanc-zanc ging hnyouv zuov jienv Yesu, maiv hiuv haaix zanc Yesu daaih caux, maiv dungx hnangv wuov deix biaav dauh hngorm, mv baac zuov guaix baengc ziangx zuov qiex. Jorm hnyouv se maaih ziex hungh hei cou, maiv ziex nyungc-nyauv jauv, cingx yiem maanc sic zuqc bangc Yesu. Ziouv oix orn hnyouv zoux ziangh mbuo gong, zanc-zanc ging hnyouv zuov jienv Yesu. Maiv hiuv haaix zanc Yesu daaih caux, maiv dungx hnangv wuov deix biaav dauh hlo, mv baac zuov guaix benx ziangh zuov jienv, mv baac zuov guaix benx ziangh zuov jienv. O, laah za'gengh mbaih buatc bun saeng eix leiz ndongc, eix leiz longx haic, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh oc. Fin-saeng aac, fin-saeng aac, yie hnangv daaih mv diuh nzung njang hnoi nor, naaiv norm jiu-baang cuotv daaih mingh baaux lorqc, cuotv dienx taaih mi'aqv, zorqv jienv mingh loh. Yie wuov YouTube maaih nyei oc, yie wuov YouTube maaih nyei, mbuo mingh wuov YouTube duqv nyei, jangx guv liemh se fin-saeng. Laengz zingh oc, laengz zingh laah. Hnangv laah maaih deix hnyouv fai, box fai, fai mv maaih hnyouv aqv. Ok, mv maaih hnyouv oc. Mv baac mienh muoz, yie yiem naaiv leiz-baaix hmz nor, dinh norm leiz-baaix hmz mv duqv buangh, mv baac yie aengx dingh i buo norm leiz-baaix mv bei oc. Orqc, hnangv naaic yie maaih deix gong mv duqv yiem naaiv orqc. Ga'kaeqv se yiem nyei oc, ga'kaeqv dinh norm leiz-baaix yiem, dinh norm leiz-baaix nor yiem nyei oc, laengz zingh camv. Hnangv nor laah, ih muonz mbuo mienh muoz, fin-saeng mbuo yietc zungv mbuo bye bye mienh muoz oc, fin-saeng mbuo yietc zungv mbuo bye bye mienh muoz. Bye bye oc, baengh orn nyei.